السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. دوستو، آج کا درس، یہ سلسلۃ دروس رمضان کا دوسرا درس ہے۔ عنوان: اجر میں اضافہ۔ رمضان المبارک میں روزہ دار کی عبادت کے اجر کو بڑھا دیا جاتا ہے۔ اگر نفل کام کرے گا تو فرض کے برابر اجر دیا جائے گا، اور اگر ایک فرض پورا کرے گا تو 70 فرض کے برابر اجر ملے گا۔ احترام رمضان کا سبق آموز واقعہ۔ نزہت المجالس میں، نزہت المجالس کا حوالہ دیتے ہوئے کتاب میں ایک واقعہ نقل کرتے ہیں۔ یہ وہ وقت تھا جب مسلمان غالب تھے اور کفار ان کے درمیان رہتے تھے، کہ ایک مرتبہ ایک مجوسی کے بیٹے نے رمضان المبارک کے دنوں میں کھانا کھایا۔ جب اس نے، یعنی اس مجوسی نے، مجوسی کے بچے نے کھلے عام کھانا کھایا تو اس مجوسی کو بہت غصہ آیا۔ اس نے اپنے بیٹے کو ڈانٹ ڈپٹ کی کہ تجھے شرم نہیں آتی کہ یہ مسلمانوں کا مقدس مہینہ ہے، وہ دن میں روزہ رکھتے ہیں اور تو دن میں اسی طرح کھلے عام کھانا کھا رہا ہے۔ خیر، بات آئے گی ہوگی۔ اسی مجوسی کے پڑوس میں ایک بزرگ رہتے تھے۔ جب اس مجوسی کا انتقال ہو گیا تو اس بزرگ نے اس کو خواب میں دیکھا کہ وہ مجوسی جنت کی بہاروں میں ہے۔ وہ بڑے حیران ہوئے، اس سے پوچھنے لگے کہ آپ تو مجوسی تھے اور میں آپ کو جنت میں دیکھ رہا ہوں۔ وہ جواب میں کہنے لگا کہ ایک مرتبہ میرے بیٹے نے رمضان المبارک میں کھلے عام کھانا کھایا تھا اور میں نے رمضان المبارک کے ادب کی وجہ سے اس کو ڈانٹا تھا۔ اللہ تعالیٰ کو میرا یہ عمل اتنا پسند آیا کہ موت کے وقت مجھے کلمہ پڑھنے کی توفیق نصیب ہوئی، نصیب فرما دی۔ اس طرح مجھے اسلام پر موت آئی اور اب میں جنت میں مزے لے رہا ہوں۔ صرف ادب کا یہ حال ہے کہ ایک کافر مجوسی کو ایمان کی توفیق نصیب ہوتی ہے، تو جو صحیح معنی میں روزہ رکھے گا، اس کا کیا عالم ہوگا، اندازہ کریں۔ اسی طرح جو آدمی رمضان کی بے حرمتی، بے احترامی کرے گا، اس کی سزا کیا ہوگی، اس کا بھی اندازہ کر لیں۔ Yián ekkán beci sobok hásil goré de endilla wakiya. Nuzhatul Majalis er uggwá kitabor hawala diyóre kitabot lekédde. Kintu wakiya yián ó zomanar wakiya, ze zomana ólor moidde musolman galeb accíl, kafer ól moglub accíl, yáni musolmanor dobdoba solto, hukumrani musolmanor solto. Ekbar uggwá mojusi, mojusi hoilé oin fuza goróinna. E mojusir fuaye Romzan macor moidde manúicoré dahái dahái kúle am hána fina hár. Zettór moidde nizor fuaye eibábe kúle am Romzanor moidde hána hár de deikké mojusittú beci guccá aiccé. Mojusiye nizor fuaré, mojusi ziba musolman no, iba nizor fuaré beci zaillaiye, zatkaiye, e hotá hoiyé de ki, tottú corom no, corom no lage né? Musolmanor endilla uggwá pak, fobitro, mukaddas, beci borkot ola, tará beci izzot ehteram goré de endilla uggwá macór moidde tui endilla tará ruza raikké tui eibábe kúla am manúicor sámne hána hoór. Eén hoiyóre hotá céc gorí diyé. Yárfore Mojusir góror dhake uggwá Allahwala manúic accíl. Íba zeéñtte Mojusi entekal óigiyoi, éttor moidde kóbor deikké de, e Mojusi íba jonnotor nazu niyamot ólor moidde gúri berar, jonnotor moidde asé. Éttor moidde e buzurge íba beci háiran óiyore Mojusittú fusár loiyé, tui to Allah no mainníli, Allar iman no ainníli, oin fusá goittí, toré jonnot dekí beci háiran óiyi, taajjub óiyi né. Éttor moidde juabor moidde Mojusi ki hoiyé, ekbar añár fua Romzan mubarakor moidde, Romzan macor moidde manúicor sámne kúle am hána hádde deikkílam, éttor moidde fuaré aññí beci adob dibolla hoiyóre, ar zonor izzot goríbolla, ar zonor dórmor izzot goríbolla cíkka dito zaiyóre fua íbaré ki goijjílam? Zojor goijjílam, gaittílam. Allattú añár e amol yián beci fosón aiccé, zeéñtte añár entekalot, añár mootor age añáttu kolima foronor nosib óiye. Eibábe Islam kobul gorónor uore aijja añí jonnotot endilla óiyi. Tóile cúdu añárattú e hotá zanon sá de ki, uggwá kafer, omuslim, zibáye Allar uore iman no raké, no ané, íbar zodi e Romzanor izzot ehteram gorónor duara zodi imanor doulot loiyóre mori faijjé de óile, to sóhi manar uore zodi ruza raké, tóile manúic íbar ki hálot óiye añára báfi zai. Ruza foroz ruza, e maze e foroz ruzar ehteram goijjé, cúdu ehteram raikké de no, ehteramor zodi endilla jonnotottú endilla bout boro azabottú basaibor zoriya boinné de óile, ruza raké de óile yáttu beci behétor giyói. احتلام، اگر عورت دن میں سو گئی یا مرد سو گیا اور ایسا خواب دیکھا جس سے غسل کرنا فرض ہو گیا، تو روزہ فاسد نہیں ہوگا اور روزہ بدستور برقرار ہے۔ Honó uggwá maincé zodi Romzanot morot ók, maiyafuwa ók, gúm zai giyói, eén honó kóab deikké, ze kóabor moidde fírir moidde moza loi féille, to ehtelam ói giyói, gusól gorá foré de hálot ói giyói, de ettór moidde ki ruza no báñgibo, ruza ódde táibo. دوسرا مسئلہ، اگر روزہ دار دن میں سویا اور احتلام ہو گیا تو روزہ فاسد نہیں ہوا، بلکہ روزہ صحیح ہے۔ البتہ جتنی جلدی ہو سکے غسل کر لے، بلا وجہ غسل میں تاخیر نہ کرے، تاکہ روزے کا وقت زیادہ سے زیادہ پاکی میں گزارے، پاکی میں گزرے۔ Yáni honó morotfua maiyafua zodi gúm giyé de éçe ehtelam óiye de óile ruza to no báñgibo, thík asé. To albotta zeto toratori óit fare gusól gorí felon, takhir no goron, deri no goron, beci bála. Kiyá? Táke Romzan macor fottek hissá pak fobittrotar sáte táit fare, to beci hissá pakizar sáte guzarit fare. اگر دن کو رمضان میں احتلام ہو جانے سے یہ سمجھا کہ اس سے روزہ فاسد ہو جاتا ہے، اس کے بعد قصداً کھا پی لیا، تو قصداً کھانے سے روزہ فاسد ہو گیا، قضا ضروری ہے، کفارہ نہیں۔ Yar age yó e mosala yián hoó giyé de ki, kaza edde kaffarar moidde forok asé. Romzanor din ólor moidde ehtelam ónor duara Honikka zodi e hotá niyot goijjé de, bái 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 hoilé dóile ehtelam ói ruza báñgi giyé. Otoco e mutalleke córiyotor elóm no raké. Yar fore manúic íba issá goríyore hána fina cúru goijjé. Ruza báñgi giyé hoiyóre. Óde ruza ze ehtelam óiye yían no báñge, kintu ehón ze kostan issá goríyore, zani fúniyore ki goijjé, hána fina hár, de yían duara ruza báñgi giyé de. Tóile kaza wajib óibo, kaffara no. Kaza óile uggwar bodolar modde areggwá dóri don, kaffara óile uggwar bodolar modde 60 ruza dóri don, bela naga lagatar. استحاضہ۔ حیض اور نفاس کے علاوہ اگر خون آتا ہے تو وہ استحاضہ ہے۔ استحاضہ کے دوران نماز، روزہ معاف نہیں، لہذا استحاضہ کے دوران نماز پڑھنا اور روزہ رکھنا لازم ہے۔ Istihaza óile maiyafuaindóttu macík edde ar bacca foida ónor fore ze kún za, iínoré hoó za, yar fore zodi e kún iín giyé de óile, yíanoré istihaza, yáni biyaramor kún hoó zaibó, yíanor duara ruza no báñgibo. E hotálla buli istihazar din ólor modde nomaz foron, ruza rakón wajib. Tóile اعلانیہ کھانا پینا۔ اگر کوئی شخص رمضان المبارک میں بلا عذر روزہ نہ رکھے اور اعلانیہ طور پر کھائے پیے تو وہ فاسق اور اسلامی شعائر کی توہین کرنے والا ہے۔ مسلمان خلیفہ کے حکم سے ایسے آدمی کو قتل کر دیا جائے گا تاکہ کسی اور آدمی کو اعلانیہ طور پر کھانے پینے کی جرأت نہ ہو۔ یہ جو سزا دینے کی بات ہے، یہ صرف مسلم حکومت، حاکم مسلمان ہو، حکومت کی طرف سے یہ سزا دی جا سکتی ہے۔ تو عام پبلک کے ہاتھ میں اس طرح سزا دینے کا اختیار نہیں ہے۔ یہ ہم بہت سارے ہمارے بھائی، ہمارے مسلمان بھائی جذبے میں آ کے وہ قانون ہاتھ میں لے لیتے ہیں اور طرح طرح کے مسئلے پر جو اسلامک حکومت، ایک اسلامک جمہوریہ ہونے کے ناطے ان کو کرنے کا اختیار ہے، وہ سب اختیارات اپنے ہاتھ میں لے لیتے ہیں۔ یہ غلط ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں روزے کو اچھی طرح رکھنے اور ثواب اور اجر ملنے کی نیت سے تو بالکل احتیاط کے ساتھ، شریعت کی پابندی کے ساتھ رکھنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔